Hoy. Yeah. Sino pinagagandahan mo? Aya. Ba't yun oh? Hi. Si Happy Prince. Ikaw nga anak. Tingnan mo kung maganda. Tingnan ka rin. Punta kay ate kung maganda ka din. O si Happy Prince naman. Tingnan ko kung maganda. Wait lang. Beautiful girl. Ay. Beautiful girl. Yung beautiful girl ko. Ang bait-bait ng beautiful girl. Prince. Yeah. Tingin. Ay. Smile. Smile. Yeah. Ay, ba't yun? Pangit mo, anak. Yeah, pag naging ganan ka na lang, bahala ka. Gusto mo ba nga maging ganan? Ha? Yeah. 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 Yeah, kasi may malaway. Kati.